Minimal adi tangiang kai. Nimmu, neneng lai jabatan kau, supervisor nimmu. Amak, puji Tuhan. Ertangiang kita na dua di sia-sia, mekek do kita na dua. Nai nama gajiku pudan nimmu, tau na, tau na, tau na pudan nimmu. Jiniku ma, bulan opat on ma bang molo nge gaji aku, tuhor ma kulkasmu, cicip-cicini ma da pudan nimmu do adikku do, olo pudan nimmu do. Ngahu tuhor be piring. Nambah saya sadi si, sada be piringmu, sada do cangkirmu, sada sendokmu, sada baskommu. Itor hodo balai di foto hodo tu sude ana tambah barang di Kalimantan an. Itu orang sudah dipotong. Olo doro hampunen. Warna pink sude. Tang olo rohak warna pink. Ah, nang boy lomo roham, iko lomo rohakku do de. Nimmu do. Oh, nang masalah bang, nang masalah diku. Tuar bang, kulkas mida bang. Bulan opat tombol ngacai ho. Tangi aku madasi ada. Nek jabatan nama au. Nimmu do. Ngasono nama uma. Perpesta nama ita nimmu. Alai nari Jumat i masian. Muda-muda ho mervideo call ma ita. Mubere mangapus sampai mia ma. Nimmu do. Pudan. Nimmu. Oh bang, nikku do. Nai diruso au nimmu. Kusu julu ko pudan. Nimmu cibu tuanku. Nimmu do tuan. Nang bui wa mangalona pe nang kasian. Nari Sabtu itai kasian. Ibono. Nang olo mana memikir ubir mau diimpus. Ubir kolo muru do terus. Adong dong aku mos nimmu, mos nimmu do tuan, malam minggu i. Utelepon kamu asik dia bakal ademo. Ah. Ngaso dak kira bodoh nimmu. Iso kaki bodoh. Nari minggu e masian, tengah serba bulan. Pingsan dua bebego, asli pingsan. Kareja sudah kan. Di KPU kareja sian, KPP so kareja tujuh mas sudah. Hah? Ngau tu berarti kiasian. Ngau tu berarti sudah. Tuar ma cici bude nimmu, tuar cici ku bude sian. Tuar mati mu nimmu ngau tuar berarti kaciki. Tuar mati mu asa bagadap ko nimmu, lo niku da. Ngau tuar berarti sudah, Bang. Ah, gajiku tu sudah bain. Jadi mulo cici ni kaka tak pudan, ah, maluhor nimmu, kebayang nimmu, la pakai baju na bontar mau nimmu, la selayar ma nimmu, aduh, aduh, akainyo, aduh, akainyo, marselayar. Ada bapak ni, bajuki. Keting mewah, dia keting mewah. Dua siang. Seorang baca orang. Sude. Seorang baca. Oh, bapak ini tak dia telepon. Manusia. Bapakku ini budak tua sana dia kon. Sudena. Di Matodo, Pes. Dari tahun 2014. Naik ke cuy, Jos, ya, sadar, sadar. Isi mama, mama, operasi batu ginjal, mama, mama. Oh, dari tadi lantai, demam dari tadi masuk ke. Aleman kami jatuh bapakku, kan. Sipata me. Tulang inang be tulangku ni bunga orang tuangku. Acine ya siang hari moda. Acine ya bang. Arede mau sada tu awan sia. Sada lagu tu. Aku bereng anak kos sia. Selilingna. Aku bereng o. Ladong ni sia. Muli ne yo memang kos sia. pernah ada rasa cinta antara kita, kini tinggal kenangan. Ingin kulupakan semua tentang dirimu, namun tak ada yang seperti dirimu, oh kekasih. Jauh kau pergi meninggalkan diriku. Di sini aku merindukan dirimu. Ingin kucoba mencari penggantimu, namun tak ada kan seperti dirimu, oh kekasih. Pernah ada rasa cinta antara kita, kini tinggal kenangan. Ingin kulupakan semua tentang dirimu, namun tak ada kan seperti dirimu, kekasih. Jauh kau pergi meninggalkan diriku. Di sini aku merindukan dirimu. Ingin kucoba mencari penggantimu, namun tak ada kan seperti dirimu, oh mertua. Jauh kau pergi meninggalkan diriku. Di sini aku merindukan dirimu. Ingin kucoba mencari penggantimu, namun tak ada kan seperti dirimu, oh mertua. Memang cincin ini nggak seberapa harganya kita beli dulunya. Tapi dari cincin ini bukan menjadi suatu cincin yang biasa untuk kita berdua. Sampai engkau meninggal pun kemarin aku melihat engkau memainkan cincin ini. Tak sedetik pun aku meninggalkan atau melepaskan cincin ini dari jariku. Engkau pun begitu. Cincin ini engkau ucapkan kepada aku suatu janji perikatan di antara kita berdua. Kita berpuasa, kita mendoakan cincin ini. Nimmu do, tahun 2019. Cincin on ma hubahan pertandana parjolo tuho nimmu tu au. Asa mano cincin emas ia nok tuho-tuho nimmu. Alai sonari kulemba cincin on tuho sebagai tanda perpisahan di antara kita na dua. Ala ho do maninggalhon au, dang au maninggalhon ko. Jala ho do parjolo maninggalhon au. Seseha ma au na ditinggalhon mon. Jadi upaulak ma cincin on tuho. Sirang ma hita hasian, sirang alani hamatean. Dangna ara maninggal ho ko, ale hora maninggal ho nau. Kupaula ma cincin ko tu ho. Asa sebagai tanda parsirangan di hai tana dua. Kulen ma cincin o di ho, mula ma i tu ho, jelas ora mau. Jadi perpisahan di hita, adong do hubuat tu ho. Adong do sian. Aturan on baru sian. On me merpesta ita la menjadi peringatan dari hita. Ndang bagi-bagi dua ula pada roda sian me pajangon da. Pemersatu aturan dari hita sian. Alai kali nama ita sian. Oma parsiranganta. Oma parsiranganta salelingna dan kubere ho. Seorang bawa sian di lampu di Tuhan ini. Seorang bawa sian. Dibola, dibola, dibola. Dibola. Bola, bola, bola. Oma tanda persirangan di tana dua sian. Tinggal lama. Tinggal lama. Tapi mau songo rokap puna songo kuasian. Puna ngalanya au. Molo adong pe ndebawa. Nanai manentangi au. Puna ngalanya au sian. Alah orang meninggal ho kau. Oma tanda perpisahan di tana dua. Pariban, mertua Jeski Sihombing. Oma tanda parsiranganta sian. Jala oma sude barangmu tu au. Oma sian. Upaula sudah tua sian. Ui, enggo do perjolo sehari liko tu au nimmu do. Menjadi suatu perempuan yang sangat beruntung aku di dunia ini, sayang. 7 tahun ko maniup selendang on. Oda no kule tu boru-boru na memang na jadi calon istriku ni 7 tahun si pangko di lemari. Enggaknya memang seberapa harganya ini, sayang. Disalin kasih tarutu ya kau beli ini, tapi kau doakan 7 tahun biar kau dapat perempuan kayak aku jadi calon istrimu. Oma tanda parsiranganta, upaula bose tu ho, alah ho do malen nau. Upaula bose tu ho. Ona masai gaji pertama.